Chapter 3, hallelujah, verse 19 to 22. Bese sivula Luke 11 verse 20 to 22. Hallelujah. Hallelujah. Sipha hakamisisa ana sithi uyiphele. Buyani. Hey Nkosi yami. Buyani. Hallelujah. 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 Ngiyathandwa kodwa benginguba. Hallelujah. Deuteronomy chapter 1 verse 8. Hallelujah. Deuteronomy chapter 1 verse 8. Hallelujah. Losatholile angifundzele ngalokukhulu ukuphuthuma. Libukeni-ke lonke lelo lizwe lenginiphe lona. Utalipha bokhokho benu bo-Abrahama, na-Isaka, naJakobe kanye netitukulwane tabo letiyawuvela emvakwabo. Make Khumalo, sibongele livi laNkulunkulu. Oh, uyesabeka winkosi, ukhatimula ngebungcwele bakho nanamhla emini, akekho lonjengawe Nkulunkulu Yesu longcwele. Bayethe uyesabeka. Bayethe uyakhatimula. Thank you, Jesus. Bayethe ungcwele. Thank you, Lord. Elabakhathara basikhayana. Thank you, Jesus. Eleneya bahanda Siyabonga, Mama. labasikhayana. Uyendeleleheya bayo. Siyabonga, Mama. Rata kalesta lekelelebeya bayo. Ilimoko shatalaba. Selebaya baya. Uneke maya kosteria halima hayende. Lekelebo su. Akuphakame wena Nkulunkulu. Sithela njengemandi emvula yemvula. Live lakho liwele emhlabathini lovunzile. Halimaya khastaya basethe maya. Uthisa konke lokumelane khokho yakho namhla emini. Wende kuthobe kuthobele Kristu namhla emini. Sithi bayethe. Bayethe uyesabela. Bayethe uphakeme uNkulunkulu. Usetikwa konke nanamhla emini. Nanceku yakho Nkulunkulu. Meseji lomphathise yona yehle njengoba injalo. Ilimaya bashathala bakhasuka. Yelebehaya bayende. Andala baba. Phakama Nkulunkulu khanyisela namhla emini. Bolonke ngelwakho. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Uyakhuluma uNkulunkulu namhla emini egameni lika Jesu. Uthi libukeni ke lonke lelo live lenginiphe lona. Kunetinto uNkulunkulu lasipha tona egameni lika Jesu. Mane asikakhoni kutiphatsa ngetandla ngenxa yokuthi egameni likaJesu kunemimoya levimbile ukuthi ungefiki kuto egameni likaJesu. Kepha namhla uNkulunkulu egameni likaJesu uthi libukeni lelive lenganipha lona. Kunetinto uNkulunkulu lasipha tona leseside i-access yekufika kuto ngoba kunemimoya levimbile kuthi singafiki khona. Kepha namuhla uyakhuluma uNkulunkulu uthi ngenani. Haleluya, ngenani kulo lilidle lelive. Lelive ngafunga egameni likaJesu bokhokho bo-Abrahama, bo-Isaka, boJakobe kutsi ngitanipha lona. Kunetintfo uNkulunkulu lasibusisa ngato asikatiphatsi ngetandla. Kwente njani? Kunemimoya lengasivumeli kutsi sifike khona, but namuhla nge-authority lesiyithola ezulwini uthi ngenani egameni likaJesu nilidle lelive. Ngalamanye amagama ufakazela Matewu kutsi lo mbuso lona uyaphangwa egameni likaJesu. Laba labawuphangako bayawuhlwitsa. Ngalamanye amagama sitewulandza naku egameni likaJesu lokukhwa kwetitsa etimphilweni tetfu, sitokulandza by force bese siyangena kulelive la uNkulunkulu asihlelele khona. Haleluya! Emazulu ayasithanda namhla emini, ate sinikete i-authority egameni likaJesu kutsi labantu abami ngiyababona. Batawungena kulelive nani ngabathembisa lona lelisibusiso etimpilweni tabo egameni likaJesu. Phela nabatawusukuma balithathe ngenduzula egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuthi namhla ukaphathi lutho akusho ukuthi likusasa lakho kude. Likusasa likhona. uNkulunkulu ukhuluma ngalo manje egameni likaJesu. Kuthi amaphimbo akuhlebelana kusho ukuthi likusasa kude. Likusasa likhona. Lelithemba likhona. Ngoba lo Nkulunkulu lesimkhondako ukhona egameni likaJesu. Kuthi ngiyathandwa abekhinguba obayethe obayethe hayi ngiyathathwa namhlanje hayi ngiyathathwa namhlanje obayethe obayethe namhla egameni likaJesu Sisumile sibeke tinyawo. Silandze tintfo tetfu lekasibusisa ngato Nkulunkulu. Lesesingasakhoni kufinyelela kuto. Egameni likaJesu. Kuningi lokusilahlekele etiphilweni. Kuningi lesingafikeli kuko. But namhla siniketwa i-assurance levela ekhaya kuthi niyangena kulelive. No matter the matter, kude lokutawuma phambi kwakho ngoba uNkulunkulu sewukhulumile. Uthi ungavumi sitha sebe naku lesengikubusise ngako egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Lo ngikhuluma nje abantu bethu babiwe egameni likaJesu tindleba tisasebenza. Lo ngikhuluma nje nemisebenzi yethu ibiwe, sihlele emakhaya sisebenze. Lo ngikhuluma nje egameni likaJesu kude lesiphethe ngetandla kupiwe amabhizinisi kwapiwa ngisho imali. Kepha uNkulunkulu namhla uyakhuluma uthi njengoba uthi asesetimalini takho, kepha uthi mina namhla uyangena ungena etimalini takho ngoba uNkulunkulu wethembekile, angeke azakuyekelele, angeke azakushiye egameni likaJesu. Haleluya. Uthi lesibusiso kadze ngasiriliza nalo msa wami kadze ngawuriliza kuthi wena egameni likaJesu kunetinto letime phambi kwakho letingakhoni ukuthi tikwente ufinyelele kuloku lengakubusisa ngako, but namuhla ngikuniketa i-assurance kuthi noma engakumele endleleni egameni likaJesu tinto takho kumele ujike nato. Haleluya, haleluya. Inkululeko yakho kadze yefika emhlabeni, kepha solo akufiki kuyo. Kwenenjani? Kunebhariya lemile phambi kwakho egameni likaJesu. Haleluya, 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 haleluya. Namhla siyaphakamisa letandla sithi uyingcwele udumo lungelakho egameni likaJesu, ngoba sizabe sesingena nakuletintfo lasibusisa ngato Nkulunkulu egameni likaJesu. Sitotithatha ngendluzula egameni likaJesu. Haleluya, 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 haleluya. Uthi lo mbhali uthi la embusweni kufuneka abantu labanenkhani, kufuneka abantu labatawusukuma bayimele impilo yabo, labatawusukuma balandze tintfo tabo ngendluzula kulo mbuso lo egameni likaJesu. Hhayi abantu abatawuphindzisa egameni likaJesu, bavumele simo, suvumela simo, sukuma le mpilo loyiphila kwayisiyo yakho egameni likaJesu. Uthi uNkulunkulu nganibusisa mina, nganipha live egameni likaJesu, noma ningakhoni ukufika kulo, but nasenisukumile egameni likaJesu nitalizuza lelive. Hallelujah. Hallelujah. Luke 11 verse 20 to 22. Hallelujah. Hallelujah. Nino wokuthanda othetha kuba sengathi ungenza sengathi ungenza sengathi ungenza. Hallelujah. Hallelujah. Luka 11 verse 20 to 22. Kodwa nangabe ngiwakhipha emandla aNkulunkulu, lokho-ke kufakazela kutsi umbuso waNkulunkulu sewufikile kini. Verse 20. Verse 20. Kodwa nangabe ngiwakhipha emandla aNkulunkulu, lokho-ke kufakazela kutsi umbuso waNkulunkulu sewufikile kini. Kodwa nangabe ngiwakhipha ngemandla aNkulunkulu, lokho-ke kufakazela kutsi umbuso waNkulunkulu sewufikile kini. 21. Nangabe umuntfu lonemandla ahlome aphelele, bese ugadza indlu yakhe, tonkhe timphahla takhe tiphephile. Kunjalo. Lana sibitelwa ukuthi sihlome siphelele egameni likaJesu. Bese sigadza indlu yethu. Timpahla tethu tonke tiphephile. Hallelujah. Verse 22. Kodwa nangabe umuntfu lonemandla kunaye alwa naye amehlule, Ukhokha tonkhe letikhali abegungubele ngato, atenetise bangani bakhe. Haleluya. Angeke sivumeke namuhla egameni likaJesu akhulumile uNkulunkulu akhulumile lomzala wetinsuku kuthi lelive leli nganipha endulo egameni likaJesu lenkhululeko ngakupha endulo le favor ngakwentela endulo lo msebenzi ngakupha endulo bese kuba nemuntu loma endleleni yakho bese kuba nemuntu lokhoga tintfo takho kanti nawe uphethe tikhali sukuma ume egameni likaJesu uyimelele indzaba yakho egameni likaJesu uNkulunkulu ukhona useceleni kwakho usedude nawe ubheka njalo ukuhamba kwakho ungavumi ukuthi izinto takho tithathwe malula egameni likaJesu ungavumi egameni likaJesu ukuthi sitha sime endleleni yakho yempilo. Haleluya, haleluya. Kuthiwa kuhleli Faro la egameni likaJesu. Uthi ubese uqhaga tonke letikhali letakho bese uletisa abangani bakho. Namhla sitosho njalo kuthi ngeke sivume tikhali tethu tiqhwagwe egameni likaJesu kuyonetisa kulabanye abantu kanti uNkulunkulu usibusisile egameni likaJesu. Haleluya. Ngoba bazalwane egameni likaJesu uma uNkulunkulu akubusisile ufuna uhlale uhlomile ngemthandazo ngefasting egameni likaJesu ngekuhlanganyela ngekukhonta tikhali takho leti egameni likaJesu letitawenta indlu yakho iphephe letitawenta tibusiso takho tiphephe egameni likaJesu. So kumele egameni likaJesu uhlale uhlomile egameni likaJesu ngoba ukhona lo mubi lomelana nawe imihla nemalanga lofike avibhe egameni likaJesu ungakhoni uku-enjoya lokho uNkulunkulu lakubusise ngakho. Haleluya, haleluya. Namhla sisukume sitawuthatha tintfo tethu ngendluzula egameni likaJesu. Noma ngabe kuhleli Faro etimphahleni takho lowabusiswa ngato, uNkulunkulu unemandla egameni likaJesu. Ngaye sincoba konke egameni likaJesu. Uthini Exodus 3:19? Uthini uNkulunkulu egameni likaJesu? Haleluya. Konke kwakho akubuye kuwe. Umlayeto lohlala ukhona kulamalanga egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Exodus 3 verse 19. Ngiyati kutsi Faro inkhosi yaseGibhithe angeke anivumele ngaphandle kwekutsi avunyiswe sandla lesinemandla. Uthini uNkulunkulu? Uthi ngiyati Kuthi le nkululeko ngakunika mane kunemuntu lohlele etikwayo egameni likaJesu. Le favor lephuma kuNkulunkulu ngakunika mane kunemuntu lohlele etikwayo egameni likaJesu. Letibusiso ngakubusisa mine egameni likaJesu mane kunalohleli etikwaletinto takho. Imimoya lemibi yahlala. Etikwetintfo takho nawungeke usukume ulandze tintfo takho ngendluzula egameni likaJesu. Haleluya. Uthi uNkulunkulu ngiyati egameni likaJesu. Haleluya. Kuthi wena ngeke ube ne-access kunaku lengakubusisa ngako ngoba kunemuntu lovalile egameni likaJesu. Uthi kodwa kukhona into lengingayenda egameni likaJesu. Haleluya. Awuqhubeke kancane. Ngiyakwelula sandla sami ngishaye iGibhithe ngetinhlupheko letinyenti. Haleluya. Letimbi lobhekene nato uNkulunkulu uyakulwela egameni likaJesu. Nalemimoya lehleli latikwa letinto takho phela wena kahle kahle kadze uNkulunkulu wakubusisa. Haleluya. Nalomsebenzi wakho kadze wabakhona bayakwengcelela egameni likaJesu. Kwenenjani kunemuntu lohleti kuthi uyawugcinela khona lapho angeke usaqhubeka kanti uqambe ushilo namuhla sitawulandza tinto tetfu ngendluzula uthele live nganipha leno egameni likaJesu letibusiso nganipha Delwe egameni likaJesu. Whosoever lohlele etikwato namhla sitemgudlula ngalelipito lasimakadze akasenamandla egameni likaJesu. Noma ngabe bekavalile but namhla uNkulunkulu uyasi-assurisha uthi niyangena kulelive egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Uthi ngiyathi. Haleluya. Kuthi kunemaphimbo latahlebela. Kuthi wena lokhu ngeke uzukhone. Egameni lika Jesu. Bathi uNkulunkulu anguNkulunkulu asesihlalweni sakhe sebukhosi lohlola tinhlitiyo ngakunye nangamunye usukumile ume ngetinyawo usukumele indzaba yakho kuthi usoeva lohleli empilweni yakho kuze ingaqhubekeli phambili mele angigudlule egameni likaJesu. Haleluya, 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 haleluya. Iyathanda akikuba abayeza Ngiyathandwa mina, ngiyathandwa mina, Namhla sitomkhokhela ngaphandle egameni likaJesu lohlele etikwetibusiso tethu namhla kumele aphumele ngaphandle egameni likaJesu akanasabelo egameni likaJesu haleluya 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 noma ngabe bekamele ukuthi uyawuwanini kule bhizinisi yakho noma ngabe bekahlekisa ngawe noma ngabe bowusemahlazweni kepha namhla egameni likaJesu sitamsusa nakuhlele empumelelweni yakho egameni likaJesu siphethe igama lelilona litawususa lo muntu lohlele empilweni yakho locindzetela tintfo takho Nkulunkulu akhulumile kutsi ngikubusisile wathi ngakupha egameni likaJesu mane kunafaro lohleti kepha ngiyati kutsi ngingamnqoba kanjani egameni likaJesu ndawuhulela sandla sami kuye bese uyaphesha kube inkululeko yakhe Haleluya. Haleluya. Ngivesivuno sakho lo muntu. Egameni likaJesu. Bekasho kahle uNkulunkulu ukuthi uyathi abantu batawuvuna sivuno but kunendvodza lehleli egameni likaJesu lekusitha egameni likaJesu lesihleli etikwesivuno sakho but uthini uNkulunkulu namuhla uthi ndawulula sandla sami egameni likaJesu abe siyadeda haleluya haleluya kuningi uNkulunkulu lasentele kona asikhoni kuba ne-access kuko kunesitha lesihlele etikwako asikhoni ukukubamba ngetandla kunesitha lesihlele etikwako kuthi ngeke uze ukubambe ngetandla. Tawugcina ngekukhuluma. But namuhla egameni likaJesu sitewulandza tinto tethu ngendluzula egameni likaJesu. Haleluya. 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 Uyakhuluma Nkulunkulu. Haleluya. Khuluma nami nawe namuhla egameni likaJesu. Haleluya. Uthi letintfo egameni likaJesu. Namhla utatibamba egameni likaJesu. Ngiyaku-assurisha ukuthi ngeke aphele lo August ungakayibambi le egameni likaJesu. Haleluya. Uthi tengena kulo leli egameni likaJesu. Haleluya. Angeni nodvwana kodwa ngena naye. Haleluya. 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 Exodus 3, verse 7. Haleluya. Exodus 3 verse 7. Simakadze wakhuluma wathi, Senikubone ngempela kuhlushwa kwebantfu bami labaseGibhithe. Senikuvile nekukhala kwabo Uthini ngekucindzetelwa uNkulunkulu? nguletindvuna tabo. Uthi ngenxa yalokucindzetelwa kwakho. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Ngenxa yalokucindzetelwa kwakho mina sengehlile. Yebo. Akehli egameni likaJesu ngoba kunjani but ubona kucindzetelwa kwakho. Ubona kutheleka ngehlazo kwakho. Ubona egameni likaJesu sitha simile simele ukuthi uyowanini ekukholweni kwakho. Sitha simile simele ukuthi uyowanini ebhizinisini yakho. Uthi uyati sengibonile ngehlele loko namuhla kutewukukhulula esandleni semcindzeteli empilweni yakho. Haleluya. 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 Simakadze wakhuluma wathi, Senikubone ngempela kuhlushwa kwebantfu bami labaseGibhithe. Senikuvile nekukhala kwabo ngekucindzetelwa nguletindvuna tabo temisebenti. Kunebantu bayacindzeteleka. Labanye tindvuna temsebenti. Labanye kunengi singakubala singakhawuli. Labanye bacindzetelwa bantfwababo. Labanye batali babo. Labanye kusemsebentini. Kunengi kakhulu labanye kulamakhale bahleti kuwo. But uthini uNkulunkulu? Uthi sengivile. Egameni likaJesu. Kukhala kwenu egameni likaJesu. Sengivile. Nalokucindzeteleka kwakho egameni likaJesu sengehlile namuhla kutawukhulula wena egameni likaJesu kuze utoba ne-access emphumelelweni yakho. Sewehlile lo mdzala wetinsuku kutawukhulula wena kuze utawukhona kufinyelela kulelive ngoba wena ukhona phela kusukuma. Kepha sewehlile Nkulunkulu ulethe impendulo yakho egameni likaJesu. Haleluya. Uthi sengehlile. Ngehliswa kuletinto lengitibona tenteka empilweni yakho. Akehli mahhala. Kunetinto latibonako letenteka empilweni yakho letikwenta ungajabuli, letikwenta ungakhululeki, kepha uyamthandaza Nkulunkulu. Uvile umthandazo wakho namuhla kutsi sengehlile, ngitele wena utekukhulula egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Utekubakhulula esandleni semaGibhithe. Nayi le freedom. Sewehlile Nkulunkulu. Yebo. Nekubakhipha eveni laseGibhithe. Uyaphuma eGibhithe namuhla. Yebo. Ngibayise eveni lelibandla. Akakuyisi egameni likaJesu eveni lelincane. Yebo. Haleluya. Uthi ngalesikhathi ngikukhokha kuyisa eveni lelibanti. Ngalamanye amagama letibusiso tibanti. Loloya kuto egameni likaJesu. Angeke akukhokhe bese uyakushiya. Ukukhokha bese uyakuyisa. Uhamba. Awunohamba wedwa. Kulesibusiso laphe sona. Uhamba naye lo mzala weJesu. Egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Ngibayise eveni lelibanti nalelivunzile. Lelive libanti. Lelive livunzile. Yebo. Hallelujah. Lelinelubisi neluju lwetinyoka. Hallelujah. Hallelujah. Lelive leli licebile. Licebile. He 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 kakhulu. Hanxa awukimi Nkosi angicebile. Vele noNkulunkulu lesikhonako ebazalwane ukuprovide ngalokuvuthile. Ngalokuthela tithelo egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Lelive liyindzawo yemaKhenani nemaHethi. Ya noma ngabe kunemaHethi egameni likaJesu. Hallelujah. Noma kunema-Amoni. NemaPheresi. Noma kunemaPheresi. NemaHivi. Eyi Nkosi yami. NemaJebusi. Hallelujah. Akusiyinkinga ukuthi kunabantu lapha. Yebo. Noma kunemaHethi. Nkosi yami. Akusiyinkinga. Noma kunema-Amori. Akusiyinkinga. Noma kunemaJebusi. Akusiyinkinga. Angani uNkulunkulu sewukunikile. Egameni likaJesu. Uthi ngenani kulo. Egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ukhona uNkulunkulu kulenzawo. Egameni likaJesu. Wehlele kuyawukhulula wena. Egameni likaJesu. Wakho kusukuma nje uthathe. Naku lokuphilonga kuwe. Egameni likaJesu. Naku lebe ude access kuko. But namhla udaba ne access. Kulama finances noma ude access kuko. Udaba ne access. Kulo msebenzi noma ude access kuyo. Namhla udaba nayo. Egameni likaJesu. Amen. Sewukhulumile lo mzala weJesu. Egameni likaJesu. Uthi ngenxa yokuhlupheka kwakho mina sengehlile kuyakukhulula. Egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Sandla salokhu sifreshisile etimalini takho. Sandla salokhu sifreshisiwe emsebenzini wakho. Sandla salokhu sifreshisiwe empilweni yakho. Egameni likaJesu. Sewuhamba ukhululekile ngoba amazulu sekani umsebenzi empilweni yakho. Abantu uNkulunkulu loNkulunkulu. Wena sebanakuhlonipha wena. Wena sebanakuhlalela wena. Wena sebanakuthobela wena. Egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. See, mina nginankinga ukuthi kunemaHivi la. Hallelujah. Akusiyinkinga ukuthi kunemaJebusi. Mina ngingetulu kwemaHivi. Mina ngingetulu kwamaJebusi. Usho njalo uNkulunkulu egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Uyakubona uNkulunkulu ukuthi ugula kangakanani. But i-operation yase ithatha indzawo manje egameni likaJesu. I-operation yasekhaya ithatha indzawo manje egameni likaJesu. I-operation yasekhaya ithatha indzawo manje egameni likaJesu. Uyabona ukuthi uyagulelwa wena. Noma niyafinyelela lapho labaguleko khona ayawubakhulula ngoba kuhleli Faro uyakucindzetela ngekugula but namhla ususiwe. Hallelujah. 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 Thembekile uNkulunkulu. Namhla egameni likaJesu. Wonke Faro lebekahlele empilweni yethu. Ahlalele ukuthi uyasicindzetela. Namhla ususiwe. Egameni likaJesu. Namhla sikhululekile egameni likaJesu. Namhla siyamatsha, simatshele tikwetibusiso tethu. Sikhululekile egameni likaJesu. Angani uthinte usiyise eveni lelibanti. Lelive libanti liphindze futhi livundzile egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Thembekile uNkulunkulu. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Uthi nalamathambo lebekafile. Nalamathambo lebekomile. Egameni likaJesu. Namhla philile. Egameni likaJesu. Akunandzaba ukuthi bekwentekani empilweni yakho. But uNkulunkulu sowungenelele. Simile ngetinyawo. Sithi nalamathambo lebekafile, nalamathambo lebekomile, namhla egameni likaJesu kuyaphila. Egameni likaJesu namhla siyewela, singene eveni lethu lelivunzile, lelide mathambo lomile, ngoba sekaphilisiwe egameni likaJesu, lelivunzile egameni likaJesu. Namathambo futhi sekomi. Haleluya Baba wethu kubaphi awaphile moya awena mathamba afile wena namathamba afile. Nami egameni likaJesu. uNkulunkulu ukhulume kahle, wathi sengehlile ngivela ukukhala kwakho, ngite ukukhulula ngikuyise eveni lelivunzile egameni likaJesu. Yiko ehlile kutawukhulula wena, kepha soluyakhala noma uNkulunkulu sakhulumile kuthi ngikubusisile, ngena kulelive bokadze ute i-access, but namhla le access uyitholile. Haleluya, haleluya. Mimi nawe namuhla lesitawuphakamisa tandla sithi uyingcwele, ludumo lungolwakho yesimakathe angalusiyise eveni lelivunzile. Utawufakaza wena kulo August, utawufakaza kuko konke lolo wedlule kuko egameni likaJesu. Emazulu saphendulile egameni likaJesu. Haleluya, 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 haleluya. Ithemba lelikhulu lisengo sini moyo, ithemba lelikhulu lisengo sini, ithemba. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Cela kuthandaza nebandla labathi ngiyangena kuleli live egameni likaJesu.